peb Hmoob nyob rau puag pem toj siab, txoj kev khwv noj khwv haus, yog ua liaj ua teb thiab tu tsiaj tu txhu. Thaum lawv muab tej noob qoob noob tsa coj mus cog rau hauv tej nruab liaj nruab teb tag lawm, tej tub tej ntxhais lawv kuj sib tw tuaj mus khwv nyiaj khwv txiaj, tuaj mus ua dag ua zog nyob rau hauv nroog Vias Cas. Laj Xeeb nws kuj yog ib tug tub hluas uas nyob rau puag pem toj siab. Yog li ntawd, vim yog txoj kev txom nyem, nws thiaj li tau tuaj mus ua zog nyob rau nram nroog, kom tau nyiaj los pab rau nws tus kwv kawm ntaub kawm ntawv, thiab coj los rau nws niam thiab nws txiv thiaj li tau siv. Thaum Laj Xeeb nws tau tuaj mus txog rau nram Vees Cas, tau ob hnub xwb nws kuj mus nrhiav tau ib txoj hauj lwm ua lawm. Txoj hauj lwm ntawd nws kuj yog mus tu ib tug yawg nplua nuj cov txiv hmab txiv ntoo. Thaum Laj Xeeb nws pib ua hauj lwm lawm, nws kuj xav rau hauv nws lub siab lawm hais tias, kuv yog ib tug neeg uas muaj hmoo kawg uas kuv tau tuaj ua hauj lwm rau tus neeg nplua nuj no, vim dhau ntawm kev nyob kev so lawm, kuj tseem muaj tej zaub mov qab qab rau yus noj seem noj so thiab. Yog thaum kuv tau kuv tej nyiaj hli los, tej zaum kuv kuj yuav xa tau mus pab rau kuv niam thiab kuv txiv lawv thiab rau kuv tus kwv kawm ntawv. Tau ib hnub tom qab, tus yawg nplua nuj ntawd nws tseem ua tau ib daim ntawv pov thawj cog lus rau Laj Xeeb nkawd. Tab sis tus yawg nplua nuj no nws kuj muaj ib lub siab uas tsis ncaj ncees thiab tsis nyaum heev. Txawm nws yuav ua daim ntawv pov thawj uas them nyiaj txhua txhua lub hli los, nws kuj tsis tau kam them nyiaj rau Laj Xeeb, yuav kom Laj Xeeb ua hauj lwm puv rau nws li ib lub xyoo tso, es nws mam li ua ib zaug them rau Laj Xeeb xwb. Yog li ntawd, Laj Xeeb kuj xav lawm hais tias tej zaum tus neeg nplua nuj ntawd nws kuj yuav tsis dag Laj Xeeb thiab. Yog li ntawd, Laj Xeeb nws kuj pom zoo ua li tus yawg nplua nuj ntawd hais, vim Laj Xeeb xav lawm hais tias cia txog thaum ntawd mam ua ib zaug them los yeej tau kawg, thiaj li yuav tau ib pob coj mus yuav dej yuav av rau nws niam thiab nws txiv lawv ua noj ua haus. Txij li hnub nkawd tau kos npe cog lus los, Laj Xeeb nws kuj rau siab ntso rau nws txoj hauj lwm uas yog tu tej txiv hmab txiv ntoo. Li ntawd los mus txwm rau ib lub xyoo uas nkawd tau cog lus tseg, Laj Xeeb nws thiaj li tau mus ntsib tus yawg nplua nuj ntawd thiab hais rau nws hais tias, yawg hlob, kuv twb tau ua hauj lwm puv sij hawm li qhov wb tau tham tseg lawm. Kuv xav los hais koj muab nyiaj rau kuv, es kuv thiaj li tau xa mus pab rau kuv niam thiab kuv txiv lawv pem tsev. Tam sim no kuv tseem rho tsis tau tau nyiaj, tas li ob peb hnub ntxiv kuv rho tau nyiaj tso kuv mam li muab rau koj. Yog li ntawd, Laj Xeeb kuj ua li nws hais, nws kuj rov qab mus ua hauj lwm li qub lawm. Thaum nws rov qab mus ua hauj lwm tau ib lub hlis ntxiv, nws thiaj rov qab los nug tus yawg nplua nuj txog ntawm cov nyiaj dua. Tab sis zaum no tus neeg nplua nuj ntawd nws kuj npau taws thiab hais rau Laj Xeeb hais tias, yog vim li cas koj yuav maj thiab koj yuav tos tsis tau, koj yuav ib sij nug ib zaug li kom tau hnub puav xwb es twb tos tsis tau lawm thiab. Yog koj ua heev npaum li ko ces yog koj nyob tau los koj nyob, yog koj nyob tsis tau los koj yuav mus qhov twg los koj mus koj. Thaum tus yawg nplua nuj nws hais li ntawd rau Laj Xeeb, ua rau Laj Xeeb kuj nyob ntsaus ntsho thiab tsis pom qab teb li cas, vim nws paub lawm hais tias tus yawg nplua nuj ntawd tsis kam them nws cov nyiaj hli rau nws lawm, thiab luag yog neeg nplua nuj xwb ces luag yeej hais lus nrog zog thiab nrog luag lub hwj chim xwb. Yus ua li luag hais ces zoo, yus tsis ua li luag hais ces luag yeej muab yus ntiab tawm xwb. Yog li ntawd Laj Xeeb nws thiaj li tsis hais nws cov nyiaj ntxiv lawm, thiab nws thiaj li txiav txim siab rov qab los mus rau pem nws lub vaj lub tsev. Tab sis thaum nws los tu nws cov nra tas, nws kuj tshawb nws lub hnab saib, nws nws kuj tsis muaj txog ib qho nyiaj ua nqi tsheb rov qab mus kom txog tsev li. Tab sis txawm li cas los yeej yuav tau mus vim rau qhov hais tias Laj Xeeb nws nyob tsis tau lawm. Yog li ntawd Laj Xeeb nws thiaj li tau tawm ntawm tus yawg nplua nuj ntawd lub tsev rov qab los mus rau pem vaj pem tsev lawm. Tab sis thaum nws tawm los mus lawm, nws kuj tsis muaj ib qho nyiaj ua nqi tsheb li. Yog li ntawd, nws kuj tau ntuj taw los mus, yam uas nws yeej tsis paub hais tias xyov nws mus puas yuav txog vaj txog tsev los tsis txog li. Nws tsuas rau hauv ntsoov los mus rau pem nws lub zej lub zos xwb. Tab sis hauv nroog Vees Cas hauv mus rau pem nws lub zos yuav kwv yees deb li 100 kis lus mev. Tab sis nyob rau hauv nroog Vees Cas uas nws tuaj ua hauj lwm rau hauv, yuav rov qab mus rau pem nws lub zos deb kwv yees li ntawm 100 kis lus mev. Nws ntuj taw los tau ob hnub ob hmos, yeej tsis muaj dab tsi noj li, tsuas yog ces tej dej kwj ha ntawm tej tog kev coj los haus, thiab khaws tej zaub mov seem uas luag caij tsheb dhau kev mus los tau noj xwb. Muaj ib hnub, nws kuj los txog rau ntawm tog kev, tshav kuj kub kub ces nws kuj los nrhiav chaw nkaum ntxoo. Thaum nws tab tom tsa nws taub dej coj los haus, nws txawm ntsia pom ib lub tsev pe hawm Vajtswv nyob rau sab ntug kev sab tid. Yog li ntawd, nws thiaj li tau mus tim lub tsev pe hawm tid, nws thiaj li mus thov mov noj. Thaum nws mus txog, nws thiaj li mus ntsib tus xib fwb nyob rau hauv lub tshawj hauv. Laj Xeeb, nws thiaj li piav tag nrho ib puas tsav yam uas nws tau mus ua zog nyob hauv nroog, es nws tau mus raug tus yawg nplua nuj ntawd dag nws rau tus xib hwb ntawd paub. Thaum tus xib hwb nws kuj tau hnov Laj Xeeb piav txhua yam tas rau nws, ua rau nws kuj paub txog ntawm Laj Xeeb txoj kev nyuaj siab. Yog li ntawd, tus xib hwb nws thiaj li cheem Laj Xeeb hais tias kom Laj Xeeb nrog lawv nyob li ob peb hnub ntawd tso, lawv mam li pab Laj Xeeb mus hais Laj Xeeb cov nyiaj rau Laj Xeeb. Ob peb hnub tom qab, ob tug xib hwb nkawd thiaj li nrog Laj Xeeb rov qab mus hais Laj Xeeb cov nyiaj. Thaum lawv mus txog, lawv kuj hais los tus yawg nplua nuj ntawd nws kuj hais rau lawv hais tias nws yeej tsis tau muaj nyiaj li, kom lawv ua siab ntev tos li ob peb hnub tso. Yog li ntawd, lawv thiaj li rov qab los tsev. Tau ob hnub peb hnub tom qab, lawv kuj rov qab mus hais tus yawg nplua nuj ntawd los nws yeej rov hais dua li qub xwb. Yog li ntawd, lawv thiaj li paub hais tias tej zaum tus yawg nplua nuj ntawd nws dag lawv lawm xwb, ces lawv thiaj li tau mus hais tub ceev xwm tuaj nrog lawv hais, thiab muab cov ntaub cov ntawv cog lus rau tub ceev xwm saib. Thaum ob tug tub ceev xwm nkawd tau muab tus yawg nplua nuj thiab Laj Xeeb nkawd daim ntawv pov thawj coj los nyeem tag, ob tug tub ceev xwm ntawd kuj rov qab tau hais rau tus yawg nplua nuj ntawd hais tias, koj cia li them cov nyiaj rau tus tub ntawm no xwb. Yog hais tias koj tsis them cov nyiaj rau tus tub ntawm no, ces peb kawg ntes koj kaw lawm xwb. Ces txog thaum kawg, tus yawg nplua nuj ntawd nws kuj ua tsis tau tes, ces nws kuj tau them Laj Xeeb cov nyiaj rau Laj Xeeb lawm, thiab tseem muab nws nplua ib npaug ntawm cov nyiaj rau Laj Xeeb, vim rau qhov nws tau dag Laj Xeeb lawm. Thaum lawv hais tau cov nyiaj lawm, lawv thiaj li rov qab tau los rau pem lub tsev pe hawm Vajtswv. Thiab Laj Xeeb nws kuj tau muab ib nrab ntawm cov nyiaj coj los mus rau ob tug xib fwb ntawd tau tsim kho lub tsev pe hawm. Thiab thaum cov xib fwb lawv kuj tau pab Laj Xeeb hais tau Laj Xeeb cov nyiaj, Laj Xeeb nws kuj zoo siab tsis txawj tag thiab ua cov xib fwb ntawd tsaug kawg nkaus li. Thaum nws tau cov nyiaj ntawd lawm, nws kuj rov qab tau los mus rau pem vaj pem tsev, nqa cov nyiaj ntawd los pab rau nws tus kwv kawm ntaub kawm ntawv rau nws niam nws txiv tau siv. Thiab cov seem kuj muab coj los mus yuav dej yuav av rau lawv ua noj ua haus, thiab yuav tsiaj yuav txhu coj los tu. Txij li hnub ntawd los, lawv lub neej kuj muaj liaj muaj teb, muaj dej muaj av ua noj ua haus, thiab kuj muaj tsiaj muaj txhu Vam Nroo Ntws lawv lub neej kuj muaj nyiaj txiag nplua nuj, tsis txom nyem li thaum ub lawm. Thaum lawv muaj txhua yam tas lawm, Laj Xeeb nws kuj tau mus yuav ib tug poj niam los rau nws, los nrog nws ua lub neej muaj tub muaj ki los txog rau lub hnub niam no.